2019 roku jest święty Jan Paweł II. Dlaczego zaprosiliśmy naszego wielkiego rodaka do towarzyszenia nam w drodze na spotkanie z nowonarodzonym Zbawicielem? Ponieważ potrzebujemy wsparcia. Coraz bardziej oczywista wydaje się potrzeba odmiany. Odmiany ziemi, odmiany kraju, odmiany rodzin, wreszcie odmiany nas samych. Często stajemy bezradni wobec tego, co dzieje się wokół nas i wtedy z pomocą nam może przyjść Duch Święty. Ten sam, o którego wołał 2 czerwca 1979 roku podczas swej pierwszej pielgrzymki do ojczyzny papież Jan Paweł II. Wołam ja, syn polskiej ziemi, zarazem ja, Jan Paweł II papież. Wołam z całej głębi tego tysiąclecia. Wołam w przeddzień święta zesłania. Wołam was z wami wszystkimi. Niech wstąpi Duch Twój. Niech wstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi. Dziś po 40 latach od tej chwili chcemy przypomnieć słowa wielkiego Polaka. Ponownie się nad nimi pochylić. Dlatego hasłem tegorocznego orszaku są słowa odnowi oblicze ziemi. Przy poszczególnych mansjonach znajdziemy odniesienia do nauczania Ojca Świętego Jana Pawła II. Usłyszymy fragmenty jego kazań i wypowiedzi. Zabrzmią łacińskie tytuły jego encyklik i adhortacji. To będzie ów głos zachęcający do działania. Warto kolejny raz wsłuchać się weń. Może stanie się dla nas impulsem do podjęcia wysiłku, tego zbiorowego, na rzecz budowania nowej, innej rzeczywistości w naszej ojczyźnie, w naszej wspólnocie lokalnej, w naszych rodzinach oraz wysiłku osobistego na rzecz przemiany naszych serc. Wszystko po to, by Duch Święty mógł w nas i przez nas działać. By odnowił oblicze ziemi, tej polskiej ziemi. Szanowni Państwo, pragnę wszystkim przedstawić królów, trzech królów obecnych na dzisiejszym orszaku. Przed Państwem reprezentujący orszak europejski, król Kacper XI. Wielkie brawa, prosimy bardzo. Za każdym królem będą szły oczywiście okrzyki i okrzykiem króla europejskiego jest oczywiście, wszyscy powtórzymy drugą część. Niech stajenka was zachwyca, tam jest dar i tajemnica. Niech stajenka was zachwyca, tam jest dar i tajemnica. Będziemy przy poszczególnych mansjonach powtarzali wszystkie hasła. Orszak azjatycki reprezentuje król Melchior XI. I okrzyk króla azjatyckiego. Nocą w dzień, wieczorem rano. Dbaj o pamięć i tożsamość. Nocą w dzień, wieczorem rano. Dbaj o pamięć i tożsamość. I szanowni Państwo, orszak afrykański reprezentuje król Baltazar XI. I hasło, chcesz receptę idealną? Miłość i odpowiedzialność. Chcesz receptę idealną? Miłość i odpowiedzialność. Maryjo, we spojrzenie przeczyste dziewicze, niech przy Tobie się uczę, jak zmieniać oblicze świata tego, ojczyzny i mej własnej duszy. Pozwól więc razem z Tobą drogę dziś wyruszyć. Cały Twój, to tu stół, chcę Tobie zawierzyć i wszystko, co moje, do Ciebie należy. Wiara i rozum powinny iść w parze. Fides et ratio drogę nam pokaże. Dzisiaj rozum wskazał znaki tajemnicze. Wiem, że wiara zmieni mej duszy oblicze. Blask prawdy rozjaśnił niebo nad mą ziemią. Ryte splendor, jazdy się mienią.
czas narodzin Pana z gwiazd układu liczę. Chcę, by moja ziemia zmieniła oblicze. Z nadzieją patrzę w gwiazdy oraz moje życie. Widzę, że się narodził Zbawiciel. Redemptor hominis odkupi człowieka. Świat już od tylu wieków na Chrystusa czeka. I uwaga, wszyscy głośno zaśpiewajmy kolędę rozpoczynającą orszak Trzekryli. Mędrcy świata. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć, gdziecie. Ono człowiekie powiem odwrotu i węgła nie dzierży. Proroctwo jego zgonu już się cieszy. I głośno wszyscy refren. Ono w żłobie nie ma tronu i perła nie dzierży. A proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie. Wyruszamy, aby oddać mu pokłon. Ruszajmy! Wstańcie! Chodźmy do stajenki! Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i panienki. Powitajmy Alekiego. Dziecko jest radością nie tylko rodziców, ale także radością Kościoła i całego społeczeństwa. Zabić, zabić, bo przeraża. To dzieciątko mnie przeraża. Nowe życie, dar od nieba. Zabić dzieci, zabić trzeba. Jakieś Ewangelium wite? Lepsze prawo jest rozmyte. Bzdury od samego rana. Jakaś zmiana? Zmień oblicze. Zmień oblicze. Gdy się złoszczę, zaraz krzyczę. Po co zmieniać swoje oblicze, kiedy myśli mam zbrodnicze? Nie ma chętnych, a nie stracę. Chodźcie wszyscy na pałacę. Że oblicze, że od nowa, kto by się nad tym zastanawiał? Do Heroda zapraszamy, u Heroda spadła damy. Chcesz być piękna, chcesz.
młoda, na hulankę do Heroda. Tu od nowa specyficzna, medycyna estetyczna. Na bal chodźcie do Heroda, tu nic ująć, tu nic dodać. Pani, pan z tym paniczem, po co zmieniać swe oblicze? Kto nie zmienił jeszcze twarzy? Zapraszamy do wizaży. Proszę pani, powiem szczerze, u nas cera nowa będzie. Hej, odważnie u Heroda, można wszystko skorygować. Najważniejsze by powstało ciało, ciało nowe ciało, smętne, mętne mi oblicze. U nas złość bez ograniczeń, ja oblicze wam odmienię. Tuszę. Pragniesz zmienić ci się oblicze? Użyj karty swej płatniczej. Chcesz wyglądać niczym święty? Zrób makijaż permanentny. Ludzie, co się z wami dzieje? Wszyscy naraz, do Betlejem? Pan, co idzie szybkim krokiem? U nas bosko, jak przed rokiem. Proszę pani, powiem szczerze, u nas miło i przyjemnie. Chcesz odnowy? Idź w tę stronę. Zmień komórkę, auto, żonę. Prosimy wielkie brawa dla strony dwójki Heroda. Dziękujemy wszystkim aktorom. Wielkie brawa, jeszcze raz prosimy o ukłony. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina. Szedł Panna czysta, szedł Panna czysta, porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja, Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I sami panowie, Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I same panie teraz, Chrystus pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I witamy wszystkich państwa w trzeciej scenie pod tytułem Gospoda. Otwórzcie, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi. Gdy bogaci idą goście, otwieramy drzwi na oścież. Zapraszamy tylko panie, co dom mają w bałaganie. Zostaw w izbie pajęczyny, dziś się pięknie zabawimy. Ziemi zmieniać chcesz oblicze? Zapraszamy na krupniczek. Sute jadło,
mocne trunki, to gospody podarunki. Nasze miody są lecznicze, zaraz zmienią ci oblicze. Chcesz dziś poczuć się spełniony? Pij namiętnie, jedz batony. Chcesz rumiane mieć oblicze? Dziś za trunki tanio liczę. Do nas zajrzeć pora. Sąsiad pański był przedwczoraj. Pracę mieć? I to nad sobą? Nie chce pani żyć swobodą? Wstańcie, chodźmy. Wolne żarty, stój i siadaj, gramy w karty. Pan, co masz naturę lenia, dobrze jest, po co się zmieniać? Po co sprzątać, ścierać kurze? Z tego zyski są nieduże. Niech pan z nami tu zostanie, miło siedzieć w bałaganie. Gdzie idziecie, ludzie mili? Może byście zawrócili? Lej do kufli miód obficie, już barw nabiera życie. Hej, dzieciaki, powiem skrycie, po co zmieniać swoje życie? Pan z naturą raczej lenia, tam dla pana to nic nie ma. Pani też się zastanawia, na co, po co się poprawiać? Śmieci niech królują w kątach. Po co sprzątać? Po co sprzątać? Niech cię nikt nie ogranicza. Rzuć papierki po słodyczach. Wywal złość na swe oblicze. Możesz dziadzieć, możesz dziczeć. Wielkie, wielkie brawa dla sceny gospody. Oczywiście. Wyjątkowo tu dzisiaj, wierz mnie, diabeł otrzymuje brawa. Proszę państwa, i uwaga, okrzyk króla europejskiego. Niech stajenka was zachwyca. Niech stajenka was zachwyca. I tajemnica. I wyruszamy dalej, do stajenki, do stajenki. Do szopy, hej pasterze. Do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie szmu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie szmu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Ten Bóg przedwiecznej chwały, Bóg godzien wszelkiej czci. Patrz w szopie tej zbutwiałej, jak słodko on tu śpi. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie szmu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. I głośno! Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie szmu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Pan Ojcu równy w bóstwie opuszcza niebo swe, a rodzi się w ubóstwie i cierpi wszystko złe. Śpiewajcie, aniołajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. O Boże niepojęty, któż pojmie miłość Twą. Niech stajenka was zachwyca! I tajemnica! Niech stajenka was zachwyca!
Tam jest dar i tajemnica. Niech stajenka was zachwyca. Tam jest dar i tajemnica. Nocą dzień, wieczorem rano. Dbaj o pamięć i tożsamość. Nocą w dzień, wieczorem rano. Dbaj o pamięć i tożsamość. Nocą w dzień, wieczorem rano. Dbaj o pamięć i tożsamość. Chcesz receptę idealną? Miłość i odpowiedzialność. Chcesz receptę idealną? Miłość i odpowiedzialność. Niech stajenka was zachwyca. Tam jest dal i tajemnica. Niech stajenka was zachwyca. Tam jest dal i tajemnica. I szanowni państwo, za chwilę scena zostanie odegrana, scena walki dobra ze złem. W ciągu bowiem całej historii ludzkiej toczy się ciężka walka przeciw mocom ciemności. Walka ta zaczęła się ongiś u początku świata. Trwać będzie do ostatniego dnia. Bo wyśmieją cię sąsiedzi. Aby w bramę wejść do nieba, serce swe oczyścić trzeba. Co za bzdury, nie wypada, by ktoś mądry się spowiadał. Wszyscy święci radzą w niebie, zacznij zmianę dziś od siebie. Zmień gadżety i okrycia, lecz nie zmieniaj swego życia. Brody, kurze, czas wyrzucić i przestaniesz się już smucić. Smutek sieje, złość wykrzyczy. Uśmiech na oblicze. Ja już z wami się policzę. W ręce świece swe gromiczne. A my biczem. Kończcie gry awanturnicze. U nas smoła, u nas dym. Tu osoba jest i czyn. Niech zło wiedzie w duszach prym. Dziś się rodzi Boży Syn. Tylko czyste serce może w pełni kochać Boga. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu. Z narodzenia Pana dzień dziś wesoły. Wyśpiewują chwały Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśni pod borem wody. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśni pod borem wody. Wypada wśród nocy ogień z obłoku. Dumają pasterzy w takim widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie gnieje. Skąd ta luna bije, tak miła oku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie gnieje. Skąd ta luna bije, tak miła oku. Thank you.
łamie nas między niebiami, tylko go z całego serca miłujmy. Potem Jezus niebadany weźmie nas między niebiami, tylko go z całego serca miłujmy. I wielkie, wielkie brawa dla sceny walki dobra ze złem. I kto wygrał walkę? Oczywiście anioły, no przecież. Kto wygrał? Emis! Anioły! Emis! Emis! Anioły mają głos! Dziękujemy serdecznie. Kochani, zapraszamy wszystkich dalej. Idziemy do... stajenki. Gdzie? Do stajenki. Pójdźmy wszyscy do stajenki. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. I wszyscy głośno. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których... Z nami zacznij się weselić, przekroczyłeś próg nadziei. W drodze do nieba zmieniać się trzeba, prawdę odnaleźć, pięknem się zachwycić, dobro wydobyć z głębi serca, trudów nie liczę, aby oblicze ziemi tej zmienić, pięknem zachwycić. Dobro wydobyć z głębi serca. Zaśpiewajmy razem! Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, biurę witają, pasterze śpiewają, wieczorem rano. Dbaj o pamięć i tożsamość. Nocą w dzień, wieczorem rano. Dbaj o pamięć i tożsamość. Zaczekajmy jeszcze, dochodzą kolejne osoby. Drodzy Państwo, za chwilę mansjon pod tytułem Pasterze. Zapraszamy do wysłuchania, odsłuchania, obejrzenia tej sceny. Nona viate paura, nie lękajcie się. Chrystus wie, co kryje się we wnętrzu człowieka. Jedynie On to wie. Na gwiaździstym niebie światło tajemnicze zaprasza, by zmienić ziemi tej oblicze. Pastoris gregis,
pasterze owczarni. Dziś się narodził ten, co was nakarmi. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść w góry pod prąd. Sumiennie i mądrze, wykonując pracę, owiec swych nie stracę. W ciszy tych gór Bóg objawia się. Z wyżyn ukazuje błądzącym światło prawdy, aby mogli powrócić na drogę sprawiedliwości. Syćko syłom, zycom, to i owo. Syćko syłom, zycom, to i owo. A my wam zycymy, a my wam zycymy, zyjca zdrowo. A my wam zycymy, a my wam zycymy, zyjca zdrowo. Kiedy staną z nami psy Giewoncie, kiedy staną z nami psy Giewoncie, oto zadzą syczkim, duzym i maluczkim psy za prącie. Kazą, kazą wszystkim, duzym i maluczkim, ksy za prącie. Tylko Panu naszemu, my zaś sami z piosneczkami za wami pospieszymy. A tak tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jak u Boga narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak u Boga narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Rety, rety, co się dzieje? Wielkie tłumy idą drogą. Gwiazda płonie nad Betlejem, nad stajenką tomu Bogą. Idą tłumy niezliczone, nie ma końca ni początku. Idą tutaj oddać pokłon, idą złożyć hołd dzieciątku. Dalekiego wschodu piaskami pustyni jadą trzej królowie tak bardzo zmęczeni. Wiozą różne dary, by złożyć w ofierze oraz pokłonić się dzieciąteczku szczerze. Od miasta do miasta w słonecznej spiekocie pytają wszędzie o królewskie dziecię. Nikt im jednak wskazać nie potrafi drogi. W pałacach go nie ma, bo to król ubogi. Zawierzyli oni gwieździe nad Betlejem, ona im stajenkę wskazała promieniem. Patrzcie, patrzcie, idą do stajenki idą trzej królowie, pięknie wystrojeni w koronach na głowie. Hej, wokoło zróbcie miejsce dla tak wielkich gości. Boże dziecię się ucieszy, każdego ugości. Dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Oj, maluśki, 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 kiedy rękawicka, a boli też jakoby, jakoby kawałeczek smycka. Śpiewajmy i grajmy mu, dzieciątku małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, dzieciątku małemu. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Dzieciątko święte, nowonarodzone, pasterze przyszli do ciebie z pokłonem. Będziemy czuwać jak ludzie sumienia, bez zagłuszania i bez zniekształcenia, na dobro i zło. Nazywać dobro i zło po imieniu,
czuwać, a więc dostrzegać drugiego człowieka, który na naszą miłość i życzliwość czeka. Ta sama światłość, która doprowadziła pasterzy do betlejemskiej stajenki, w dniu objawienia wskazuje drogę mędrcom przybyłym ze wschodu, aby oddać pokłon królowi żydowskiemu i jaśnieje wszystkim ludziom i narodom pragnącym odnaleźć Boga. Bardzo prosimy, wejdźcie w nasze progi, choć jak widać nasz dom jest ubogi. Był we mnie stary i zgorzkniały człowiek. Brakowało zawsze wiary w życie nowe. Mam wiarę i rozum. Życie me się zmieni. Pragnę odnowienia oblicza mej ziemi. Pokłon króla europejskiego, a teraz przed wami witamy orszak azjatycki Ecclesia in Asia. Rozważałem w drodze, co znaczą te słowa. Więcej być, czy więcej mieć? I ta, i to, by innym się stać. Swoje człowieczeństwo zachować, godność i sumienie. By świat nas nie zmienił, dlatego serce swoje zmienię. I witamy orszak afrykański Ecclesia in Africa. Czas, by zmienić swoje życie. Wiem już, co pomaga. My młodzi musimy od siebie wymagać, choćby inni od nas już nie wymagali. W przemianie serca musimy być wytrwali. Kacprze, Melchiorze i Baltazarze, głoście to wszędzie, coście zobaczyli. Niech cieszy się ludzkość strapiona, że Jezus zbawienia wszystkich dokona. Wszystkie wasze dary przydadzą się w potrzebie, a boska dziecina nie zapomni w niebie. Z wdzięcznością przyjmuję wszystkie wasze dary jako najpiękniejsze, najmilsze ofiary. Czcijcie Pana swego, wasze polskie łany. Kochajcie także wasz kraj ukochany. W dobrej czy złej doli, Bogu zawsze wierni, dla biednych ludzi bądźcie miłosierni. Przyszedł do nas Jezus pustą, ciemną nocą. Otwórz przed Nim serce, by nieco odpoczął. Przyszedł do nas Jezus z nieba wysokiego. Zrób miejsce przy stole, powitaj jak swego. Przyszła do nas radość i na progu czeka. Zaproś ją do środka, bo przyszła z daleka. Przyszła do nas miłość, mała jako groszek. Gdy ją pokochamy, to prędko urośnie. Niech wam Bóg zapłaci. Gości nasi mili, żeście dziś Jezusa tak pięknie uczcili. Dziękujemy wszystkim za te odwiedziny. To radość wielka dla Bożej dzieciny. Witaj Jezu w żłobie, kłaniamy się Tobie. Witaj Jezu w żłobie, kłaniamy się Tobie. Witaj Jezu w żłobie. Thank you.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Tobie, Panie. Kiedy Jezus narodził się w Betlejem Judzkim, za panowania króla Heroda, do Jerozolimy przybyli ze wschodu mędrcy. Pytali oni, gdzie jest nowonarodzony król Żydów? Zobaczyliśmy bowiem na wschodzie jego gwiazdę i przybyliśmy oddać mu pokłon. Gdy to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał wszystkich kapłanów oraz nauczycieli ludu i pytał ich, gdzie ma się narodzić Chrystus. A oni mu powiedzieli, w Betlejem Judzkim, tak bowiem zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, wcale nie jesteś najmniejszy spośród wielkich miast Judy, gdyż z ciebie wyjdzie wódz, który będzie pasterzem Izraela, mojego ludu. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytywał ich, kiedy ukazała się gwiazda. Wysyłając ich do Betlejem, powiedział: idźcie i wypytajcie się dokładnie o to dziecko. Gdy je znajdziecie, dajcie mi znać, żebym ja mógł pójść i oddać mu hołd. Oni wysłuchali Heroda i wyruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli, gdy wschodziła, prowadziła ich aż do miejsca, gdzie znajdowało się dziecko. Tam się zatrzymała. Ogromnie się ucieszyli na jej widok. Gdy weszli do domu, zobaczyli dziecko z jego matką Maryją, upadli na kolana i oddali mu hołd. Otworzyli swe szkatuły i ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A ponieważ otrzymali we śnie polecenie, żeby nie wstępowali do Heroda, inną drogą wrócili do swojej ojczyzny. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, wielkie brawa dla was wszystkich. Tak, żeby się rozgrzać. Jesteśmy w gronie 752 miejscowości w Polsce i na świecie, które dzisiaj organizują właśnie Orszak Trzech Króli. Wierz mnie, po raz piąty. I to dzięki wam. Gdy was nie było, nie byłoby orszaku. Za chwilę będzie Bigos, a może już jest. Ale moi drodzy, za chwilę jeszcze zaprosimy Radka i Basię, będą jeszcze kolędy. Ale na początku jeszcze kilka słów podziękowania. Dziękuję wszystkim z obsługi orszaku. Dziękuję naszemu panu Andrzejowi Koncy za to, że jest moderatorem na orszaku. Panu Krzysztofowi Zwierzowi, panu Radkowi Mróz i Krzysztofowi Mróz. Brawo dla nich. Brawo. O. Dziękuję za Bigos pani Wiesławie Łukasiak, pani Małgorzacie Wąsowskiej, pani Irenie Kiesner. Za pyszny Bigos także pani Dorocie i panu Jarosławowi Wiechowskim za kiełbasę i wszyscy cały wkład do Bigosu. Brawo! Zróbcie, że ten Bigos nie został. Dziękuję pani Kindze Gromulskiej i piekarni w Dobrem za pyszne kremówki, które będą. Brawo! Nie musimy jechać do Wadowic. Tylko jedna. Kremówki do nas przyjechały. Jedne na głowę, bo później można stracić głowę. A teraz dziękuję naszej Maryi Józefowi, Agnieszce Leszczyńskiej i panu Grzegorzowi Bartnickiemu. Brawa dla nich. Zmaźny, ale wytrwany. Dziękuję naszym królom. Brawo!
Nie wszyscy poznali, kto tam był, dlatego przedstawię. Królem europejskim był pan Artur Skrzypek, szef Ekotimu. Królem azjatyckim ksiądz Mirosław Rogoźnicki, proboszcz Szczewonki. A królem murzynem ksiądz Marek Weresa. Dziękuję Herodowi, panu Michałowi Wąsowskiemu. Dziękuję panie Necie Miklaszewskim i całemu Orszakowi Aniołów. Brawo dla Aniołów. Dziękuję pani Małgorzacie Wąsowskiej, Dawidowi Jaworowskiemu za rolę dworzan Heroda. Dziękuję pani Hani Tomkiewicz i panu Jerzemu Leszczyńskiemu za gospodarzy. I panu Witoldowi Kujawie i Zofii Leszczyńskiej za biesiadników. A dziękuję też panu Krzysztofowi Mrusi, Maji, Gryglas, Klaudii Wojtyńskiej i całej czeladzi diabłu. Brawo diabłom! Dziękuję pasterzom z Jaworka. Brawo! Na czele z panią Moniką Mrus, panią Jolą Oleńską, rodziną Brzuszkiewiczów i całą resztą. Dziękuję gwiazdochowi naszemu, panu Waldemarowi Gąsiorowskiemu. Dziękuję harcerzom, zuchom i druchom z harcerzom z Grębkowa. Dobrze, że jesteście. Serca dziękuję duchom strażakom z OSP Wierzdu i OSP Jaworek za czuwanie nad spokojnym przemarszem kolumny. Za asystę królom. Dziękuję naszemu księdzu kanonikowi. Księdzu kardynałowi. Ksiądz Stanisław Abramczuk awansował na kardynała. Mocne brawa. Dziękuję fotografom, panu Rafałowi Mitraszewskiemu, pani Marlenie Dudek. Z całego serca dziękujemy. Dziękujemy, dziękuję jeszcze panu Kazimierzowi Wąsowskiemu za żywą szopkę, za te owieczki i baranki. Alpaki. A jeszcze raz dziękuję panu Witowskiemu, że ten śnieg tutaj odgarnął, że nie po śniegu nie musimy biegać. Dziękuję z całego serca. Niech to, moi drodzy, wszystko będzie dla Bożej chwały. Zapraszam za rok na szósty orszak. A ja pozwolę sobie tutaj wejść w słowo, jeśli mogę, księże proboszczu. Bo tak naprawdę, gdyby nie ksiądz proboszcz Kazimierz, to byśmy się tu nie spotkali. Także przede wszystkim duże, ogromne brawa i słowa wdzięczności dla księdza Kazimierza. Dziękuję, dziękuję. Chodźcie jeść. O, a teraz zapraszamy Radka i Kasię. Polonez zaczął. Jeszcze polonez. O, przepraszam. Polonez jest po polonezie.
Wielkie, wielkie brawa dla wszystkich tańczących Polonezę. Kochani, może teraz jeszcze wszyscy wspólnie zaśpiewajmy. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Głośniej. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało mnie. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, ja pokój na ziemi. Smaczne? Ja już sobie jeżdżę, mam około, tak nie wiem, 300 dusz już. No. Schowane? No, już zaklepane są. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecień. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Zajrzę wam do gamka. Mało. Zapuść, to mało. Trzeba Nieobecny pojawia się dzień.
Jak tam jest? Dobrze. Zimno w ręce. Jeszcze nie cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się dzień. Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych ci zabrzmiał dzwon. Już człowiek obudzony, nadszedł czas, i dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w głowie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Porzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą złą. Spróbujmy serce zbawić, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chrońmy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Daleko stąd do Betlejem, daleko stąd do nieba, a jednak serce się grzeje widokiem chleba. Co biały leży tu w sianie, ku synom się uniża, gotowy na połamanie drzewem krzyża. Już przyszedł nowy Król, Jezus Bóg. Już przyszedł nowy Król, Jezus Bóg. Tyle dróg krętych za nami, przed nami tyle krętych. Dobrze jest znaleźć czasami drogowskaz święty. Dobrze się nie bać przed chwilą, dobrze miłością pożyć, nadzieję do raju bilet w nim położyć. Już przyszedł nowy
Teraz bez brody, to już nie to samo. To coś z prądem czy bez prądu? Z prądem. Co nie ma, może jeszcze dotykać w kawałku. Z prądem był większy kolejki. Ja jeszcze, kogoś tam jeszcze mało tego alkoholu. Mało tego alkoholu. Zaraz będziemy dalej tam prowadzić. Gospodę skóra. No, makacz. Przepraszam. Czemu nie stoisz przy ognisku, powiedz? Czemu nie stoisz przy ognisku, żeby grzać nogi? Chodź, idziemy.